Bhotani mawethu kuzo zonke nje indawo enibukeleni kuzo. Njengoba besithembisile ke into ba siza nizisela abezopolitiki. Abantu ke abathi lenyanga nakulenyanga izayo nakuleya balontsha imanifesto zabo bebonisa ke abahlali into kokuba uba banoliphathela ilizwe zintoni abanozenza kuquka nezicwangciso-nkqubo abazothi bazenze xa beselulawulweni. Namhlanje ke siniphethele umongameli we-PAC uzanibulisa ke phaya emakhaya akasithele vandla nje into okokuba zeziphi ezinye izinto i-PAC ethi izenze phaya ekuhlaleni ngaphandle kokuzakuzela i-sanitation, water, electricity nezindlu. Zeziphi ezinye izinto ngoba siyawazi umdla wale nkqubo kukuyazi into yokokuba njengoba sine-rape ezingaka eSouth Africa, i-gender based violence, ukubulawa kwabantwana, i-drugs njalo njalo, luthuni uluvo le-PAC kule miba? Mongameli, mandibulise, bendigabula nje zigcawu, mandibulise kuwe, ndicela nje ubulise nabahlali phaya emakhaya. Ndibulise kuwe kuqala Prof. Yes. Ndibulise nakubahlali emakhaya egameni leAfrika. Yes. Mongameli, siyayazi uba kule veki kupheleyo benilontsha imanifesto phaya eSoweto phakathi eOrlando. Mhlambe xa unothi nje ram jwi zintoni beziphambili enicinga uba zingumcelimngeni and zizawukwazi ukuncedisa ii-communities eMzantsi Afrika? Mandiphinde ndibulele Prof. Okokuqala, silontsha imanifesto yethu silontsha eSoweto. Isizathu esibangela loo nto, yilaa ndawo i-PAC yakhiwe kuyo ngo-1959. Okay. Lela holo Osobukwe, Olibalo, Omdupeng bathi bakha kuyo le nqanawe yenkululeko. Yeah. Bayenzela eSoweto. Okwesibini, njengoba i-PAC ibikhe yaba neengxaki ezinkulu zangaphakathi, sibone uba xa sizilungisile ezi ngxaki, and okokuqala ezimbalini usuka ngo-1994 i-PAC iya kwii-elections imanyene. Yeah. Masihambe siye apho yayakhelwe khona. Yeah. Siyothatha amandla amatsha. Yeah. Siyomema imimoya Yeah. yamanyange alo mbutho, imimoya yoMdupeng, imimoya yooPhokela, imimoya yooJohn Ganya, imimoya yooMasemola nabanye. Yiyo loo nto senze loo nto. Okunye ke Prof, i-PAC ngumbutho womhlaba. Yeah. I-PAC phambi koba kube yifashion ukuthi umhlaba mawubuye. Yeah. Wonke umuntu wayehlekisa nge-PAC ngale nto yalo mhlaba. Kabungena kwethu, kusithiwa inkcitha xesha. Kungena kwethu kumzabalazo before imibutho ivula umlomo. Abantakwethu wawusithi xa uthi thina silwela umhlaba ukhengeka iriva. Athi nanku umhlaba ufuna ntoni enye. Kuba abantakwethu babebhidanisa umhlaba nesoil. Yeah. Kanti umhlaba kule context ye-politics zento ezinxibileyo Prof. Exactly. Sezitulo sihleli kuzo. Yes. Lela lwandle. Zezaa nto ziphantsi kolaa lwandle. Yeah. Sispace singasoze ngoku i-drone yaseAmerica ingafika isuke isibhombishe ngosilapha because asisi-own ispace. Yeah. Yilaa Reserve Bank. Yilaa Johannesburg Stock Exchange. Yiyo yonke into ezawunika umuntu omnyama okanye umAfrika isidima. Yeah. Ukhumbule ke Prof, ubunomhlaba. Ubumhlaba ungathathwa namhlanje unikwe ama-Afrika. Ihafu yeengxaki zethu njengelizwe zawuba zisombululekile. Kuba umhlaba ubuyisa isidima. Yeah. Umhlaba wenza sibe sizityebi sonke. Yeah. Umhlaba wenza ibuye yonke into eyayilwelwa ngootatomkhulu bethu. Le nto kasiyikhanga moyeni, iqalwe ziinkosi zezwe lakuyo. Yeah. Le nto asiyikhanga moyeni, iqalwe yimibutho yezopolitiko. Kwayona le mibutho uzibheke exile, uzixhonye, uzibanjwe, yayilwela umhlaba. Yeah. Kodwa ayithethi ngonga ithe yawufika ngoku abantakwethu banxiliswe zimoto ezimnyama, banxiliswe zii-bodyguards, banxiliswe zizindlu ezinkulu.
abantu phaa phandle bona balambile. Yeah. Bangaphi abantu abalala eSouth Africa bengatyanga? Bangaphi abantu abalala eSouth Africa bengayazi uba i-next meal ngomso izawuvela? Before size apha emoyeni besincokola phaya kumakhasi onxibelelwano, abahlali ke bandicela uba ndikubuze into okokuba ingaba i-PAC uluvo lwayo luthini ngobundlobongela obungaka kweli lizwe, ngakumbi ubundlobongela obujoliswe ebafazini nabantwana. Mvanje sivile ozakwenu besithi naloo nto yabantu abatshata besisini esinye mayipheliswe loo nto. Loo nto ingaphembelela udlame okanye i-violence kubantu abasisini esinye. Luthini uluvo lwe-PAC kubundlobongela obungaka eSouth Africa? Ngoba ngoku naxa ulapha eRhawutini uyabhekabheka uhleli nje uba awuqinisekanga uba ngubani okulandelayo. Okokuqala apho sisuka khona sisuka elalini. Ndiyaziwa phaa uba ndibeka phaa ecaleni isikhundla ube ngumntana walaa lali. Abadlwenguli, abantu abaklokothisa oomama bethu, ababaquthela iipeyi, ndibabamba ngefele lentamo ubasa emapoliseni. Ungaya nangopha ungafika kukho ii-cases endikhe ndaba yi-witness kuzo. Ndingqina against abantu abahlukumeza abantu abangoomama. So uluvo lwe-PAC loloba urhulumente funeka aqinise umthetho. Funeka amapolisa mawangahleki nezikrelemnqa. Amapolisa, ingxaki esinayo ngoku amapolisa zii-criminals akhoyo. Amanye ayasetyenziswa, asebenza nazo ezi criminals. Yiyo le nto umntu namhlanje abethe umfazi wakhe azomthatha amapolisa, abethe i-girlfriend yakhe, ngomso amapolisa aphinde amkhulula lo mntu wakhe. Athi sele le girlfriend ine-protection order against him, amapolisa aphinde amyeke laa mntu aye phaya. So uluvo lwe-PAC leloba siyithatha serious kakhulu ubundlobongela behla koodadewethu, ukubulawa kwabantu abangoomama in particular. Kodwa nangaphezu koko njenge-PAC asisoze sime sithi abantu abasemosini abamelanga utshatana. Asinayo into etshoyo thina. Ngoba aba bantu ngabantu nabo banamalungelo njengathi. Mongameli, makhe sihambe siyofumana ikofu. Xa sibuyayo ndifuna ke sithethe ngento yokuba ingaba ikhona into erongo namadoda, ngoba kudala sikunqanda noko loo mkhwa ingathi ikhwelo alivakali ncam. Stay tuned. Igama lam ke ndinguMbulelo Tyasi. Hayi ke sibuyile ke evenkileni. Bendifuna nje umongameli mhlambe, ngoba mongameli zibe khona iintshukumo kunama-men's forums eSouth Africa. Kunama-organizations asebenza ngama-boys and so on. Nyambalala unqwaba yala ma-organizations. I'm part of those organizations. But umbuzo soloko siwubuza into okokuba inoba kwenzeka ntoni engqondweni yomntu oyindoda, ngoba kunawunqandwa into enye for more than 30 years. Ininzi into erongo emadodeni. Amadoda anengxaki. Amadoda ayingomadoda in fact la. Owayesawuba yipresident ye-PAC uMphahlele wedla ngothi ziinkunzi. Ziinkunzi ezi zihlukumeza abafazi. Ziinkunzi ezi zicinga uba amadoda abhetele kunabafazi. Khumbula ke le nto yamadoda awabhetele kunabafazi isuka kude, isuka eBhayibhileni. iBhayibhile leyo ibhalwe ngamadoda. Nowanda uThixo indoda. iBhayibhile ibhalwe ngamadoda. uYesu Kristu yindoda. ooMoses ngamadoda. Wonke umntu yindoda. Isuka phaa le nto yamadoda yongaphili kakuhle, isuka phaa kulapha. But la akho alapha eMzantsi Afrika athi ingenqaba awaphangeli. No, ayikho loo nto. Anemikhuba, anemikhwa, afuna ubanjwa, afuna ukuqhonywa, afuna ugcinwa ejele. Asinawuze sibe nesosayeti yamadoda ehlukumeza oomama. Asikho isizwe esiphilayo singahloniphi umntu ongumama. Kona ungajonga imibutho yethu, ungajonga ilizwe lethu. Le corruption, bangaphi abafazi kwi-corruption? Yonke yenziwa ngamadoda. Jonga apha emibuthweni yethu, siyalwa, siyabulalana, sibulisana. Ngamadoda lalwayo, ayingobafazi. Imibutho imoshwa ngamadoda. Ungaya kurhulumente, la masela ngamadoda. Ungaya kuzo zonke ii-departments, abantu ababayo ngamadoda. Ungaya nako aba bakwi-cabinet, naba ba-obsessed yi-power.
ngamadoda. Mongameli, unoba unobangela ngoba uyidonsa kude and ke ngoku ndiyakuva kakuhle. Inoba unobangela walo mkhuba yini? Okanye masithi ingalungiswa njani le ngxam? Ngoba sekuqaliwe ngokuba neentshukumo zee-boys, but ufumanise uba aba bantu benza abantwana bethu amadoda nabo banengxaki, bayabhubha abantwana esuthwini. E-Eastern Cape more than 50 ukuqala kulo nyaka kupheleyo abantwana sebebhubhile, besenziwa amadoda ngabantu abangengomadoda. Ilungiswa njani le nto? Simele siyiqale phaya emakhaya ekukhuleni kanye. Yeah. Ngokuthi sizenze amadoda. Khumbula umntu, ndidla ngothi xa ndiyala phaya xa kuphuma amakhwenkwe esisebudodeni, ndithi le nto yokoluka ikwenza indoda. Into ekwenza indoda indlela ocinga ngayo, yindlela okhula ngayo nendlela oza kwenza ngayo izinto going forward. So ifuna sihlale nabo phantsi besakhula, bagotywa bebatsha, sitsho isiXhosa. Sihlale nabo phantsi abafana, sibafundise into yoba okokuqala umntu ongumama uphathwa njani, intombazana iphathwa njani. Sisuke nayo phaya. Zimele zikhule ezi zinto ze-men's conference, zingabi into kwi-social media kuthethwa ngayo nje. Kumele siqinisekise uba amadoda onke ayaya kwezi men's Don't you think, conference. Mongameli, uba nani nee-branches zenu Ndiyakuloo nto. but because Ndiyakuloo nto. uninikezele Ndiya kwinto ethi nee-branches zethu emibuthweni kufanele uba kwi-executive sibe nomntu ojongene nezimilo zamadoda, Yeah. ajongane nendlela esiphatha ngayo. Iqala apha kuthi indlela esiphatha ngayo abafazi bethu. Kwakuthiwa i-gender desk. Exactly, kuthiwa i-gender desk kudala. Yeah. Kusiqala apha kuthi indlela esiphatha ngayo abantu esihlala nabo, abantu esisebenza nabo, abantu ababhinqileyo, njengoba silapha nje kwezi positions. Mongameli, zaphelela phi i-street committee? Ngoba ndive ngolu hlobo obuyichaza ngalo uba xa uselalini uyakwazi into yobana uthathele uxanduva kuwe inokuba ayinakwenzeka le nto ndikhona. Ii-street committee singazibuyisa nje. Zagqitywa ngooceba. Zagqitywa ngooceba kuba kaloku nale nto sikuyo ngoku yepolitics sezaphela ezaa politics zoseva abantu, ziipolitics zoseva thina. Yiyo le nto uceba enze aqinisekise uba kangenanga njengoceba, ubukhawuleze wangena, uyadutyulwa laa ceba kwenzela kubekho i-vacancy, kubekho i-by-election. Ayikho ngabantu, ingeziqu zethu. Yiyo le nto bafaka ngako ceba KwaZulu Natal. Sebeqalile ufa eCape Town last kule election ka-2021, i-local government, kwabulawa nomfazi, ubulawela ubuceba, wadutyulwa. I mean, endlini ungena njani udubula umfazi, udubula iimbumbulu zibe yi-6 zibe yi-7, ubulala umntu obhinqileyo, umbulalela ubuceba. So izi-street committees yayingabantu abanyanisekileyo nababefuna kuhlaleke kamnandi apha phakathi kwabantu. Babengafuni ubhatalwa, babejonge impilo yabo, babejonge impilo yabantu abadala. Last week bendikwenye ilali ngapha kucendane kuthiwa kwaFeni. Siyavana phaa into yoba ndithi kubo ndifuna ukwenza i-soup kitchen apha. Ndifuna every morning nivukele kwaba mama abadala, nenze sure uba bafumana i-breakfast. Ndizayifanda ngokwam, not ayizufandwa ngumbutho. Benze sure bafumana i-breakfast, nawugqiba nibatyise iipilisi, ukwenzela bayeke ukoyika abantu, kuba ngoku xa bebona umntana oyikweko odlula phaa kunzima nomthuma, ukhe bambize ungena mdlwengweni. Yeah. So ngoba zisekho ii-street committees, Yeah. akusekho ukuthandana, Yeah. akusekho ukujongana njengabantu. Laa nto sobukwathi sonke sizi-human beings. Yeah. Masijongane ngolo. Mongameli, enye into ebiphume ebahlaleni ebendiye ndayibhala apha into okokuba iikliniki zelizwe zivala ngo-3. Zazikade ziyi-24 hours. Kuthiwa oonqevu bangena ezikliniki, abanye batshaya kwa ezi A_R_Vs bezidibanisa neebhetri, bezidibanisa nentsangu, benze le nto ekuthiwa yinyawupe. Ngoku iikliniki zethu zivala ngo-3 kuba oonesi besoyika. Ingaba xa nina niselulawulweni noba elulawulweni national koomasipala nizayilungisa njani le nto? Ngoba ngoku abantu bajikiswa ebusuku, abanye bahlatyiwe, abakwazi ukungena ekliniki, kufuneka bathunyelwe ezibhedlele. Okokuqala kwimanifesto yethu sithe i-public health system mayibe kwiquality ephezulu. Yeah. Ithetha ukuthi loo nto ikliniki ayifalanga uvala. Yeah. Ikliniki ayifalanga uvala. Ingathi wena xa uthetha ngo-3 uvalisa late. Yeah. Ingathi ezinye zivala nango-1. Uba usister in charge udicide ubheke town uyatsika abantu befolile. Ngo-10 ebesethini. Ngo-10 ebesethini. Sele kungekho nezo zikrelemnqa. Bavala nje qha. In fact sebengenile oomama bethu pha.
uthe ngena nje ndake ndaya ekliniki kwenye igame ndisiva le nto ndandiyiva, ndathi xa ndingena kuthiwe athi unesi hayibo uzocwangcisa nawe ngolwesithathu alwazi lusuku locwangcisa. So ne-attitude yabo nayo ininzi into efuna ukutshintshwa koonesi. Nangaphezu koko nayo urhulumente kufanele ukuthi i-health system ayinike imali, ibe nee-resources. Kuba kaloku ubangaya ekliniki kula malanga noba unentloko unikwa iPanado, noba uyocwangcisa unikwa iPanado, noba unesisu unikwa iPanado, noba uhlatyiwe unikwa iPanado. Now ithetha ukuthi ikholapsile i-health system yethu. Nabo koonesi ke ngoku ba-exployitha laa nto. Nazo ke izikrelemnqa njengoba usitsho kuthiwa ziyazitshaya ezi A_R_Vs zingene phaya, njengoba zingena nasezicaweni ngoku zidubule abefundisi beshumayela epulpitini, njengoba zingena nasekhoti zidubule umantyi exoxa ityala, njengoba kukho nento kuthiwa zii-protection fees. Ibhizinesi yakho funeka uyishere nomntu ongakhange akhuphe nesenti, otherwise uzawufa. Mongameli, xa sibuya ezitolo siyofumana amanzi, ndiyafuna ke mhlambe sithethe ngento yokuba after ezi elections niwinile ningawinanga, yintoni eza kwenziwa yi-PAC ukutshintsha iimpilo zabantu? Stay tuned. Igama lam ke ndingumbulelo Tyasi. Hayi ke sibuyile ke ezitolo. Ningamangali sisesebuhlanti nje ukuthi sisafuna ukusondeza ezi manifesto ezindlini zenu, nizibangule, niziphicothe ke, nizijonge into yokuba ezi manifesto ingaba zithetha nabantu na. Mongameli, xa sibheka phambili olu khetho siyalibona ingathi loluqilima nee-organizations zininzi kakhulu. Abantu basabhidiwe noba bavotele bani. Kodwa nicinga uba nina njenge-PAC ziziphi izinto eniza kuthi nizenze ukubheka phambili niwinene ningawinanga? Sizibonile iintshukumo zenu kwiindawo ezifana noomaKingdomstown, apho ama-branches enu ebekwazi ukuncedisa kwizinto ze-crime njalo njalo, naseMalimpompo sizibonile. Before siza apha emoyeni besizisetshe sitshekishe uba i-PAC le ibenzela ntoni abahlali. Niza kwenza ntoni ubheka phambili? Uphokela owakhe wangu-chairman we-PAC uthi i-PAC ngabantu, abantu bayi-PAC. Kanti yena uBishop Makhanda naye wase-exile ebuya kwi-PAC uthi i-PAC is the African way of life. So wonke umuntu uyi-PAC, ethanda engathandi uba ngumAfrika. Now ithetha ukuthi i-PAC iwinile ingawinanga iyawuhlala iyinxalenye yeempilo zabantu bakuthi. Sinceda abantu thina, asikuncedi ngoba ube yi-PAC. You can take a drive, Prof, uye kuCentane apho ndibuya khona. Uyawuxelelwa ngumntu othi hayi apha siyi-ANC sonke kodwa lo mfana we-PAC wasingcwabela. Ngoba ngaphezu kwemibutho singabantu. Besikugatyane sikhangela amakhaya asokolayo, siwanceda, siwaphathela ukutya, siwathini. Sitsho bathi athi umntu hayi ke mna kandikho kwi-PAC, sithi hayi asifuni loo nto. Singabantu, safundiswa loo nto. Khumbula umbutho lo wethu wenziwe kwii-values zobuthixo. Yiyo le nto ithi i-PAC kwi-basic document yayo, i-Africa is for Africans and Lo Africans mbuzo for andikwazi humanity ungabuza uphuma, and humanity for lo mbuzo God. andikwazi ukawubuza uphuma kuma uphume ebahlalini. Uba uSobukwe ebesaphila ebeyawuthini xa kunje kweli lizwe? Nge-disappointed kakhulu, kodwa bebesaphila. Ngengekho disappointed ngoba ngekuphetha i-PAC. Ukhumbule ubuSobukwe wabulawa, ebulawelwa into yoba ingaviwa into akholelwa kuyo. Ukhumbule uba uFoster wathi xa thetha ngoSobukwe wathi he is the man with a magnetic attitude, sense of attitude, a divine sense of attitude. Xa thetha abantu bayamamela. Yiyo le nto namhlanje ivoice kaSobukwe ingakhutshwa nangulo wethu urhulumente ikhona. This man akekho umuntu owayerekhodiswa ngathi ngulo mfo. Akekho umuntu owayesiya ekhoti exoxa kuziintatheli neza phesheya ngathi nguSobukwe. Kodwa namhlanje akekho umuntu ofuna ukukhupha ii-voice notes zakhe, ii-voice recordings zikaSobukwe. Zikhona ii-voice recordings kuba uSobukwe le nto ayimeleyo ngoyena mntu wayemele inkululeko yamanyanyana. Sayiphumula phi ezamadoda? Ngoba zikhona i-role models ezingoSobukwe, ooSteve Biko, oo-Abraham Tiro, ootata uMutsepeng,
oomakwethu. Kodwa uyabona uba ngabo, sayiphucula. uyabona bonke abo bantu abo bafe bengenanto. Uyabona bonke abantu abo kwenziwe sure into yoba imbali yabo ibhalwa rongo. Bonke abo bantu banjalo yenziwa ngoba loo nto ngamadoda. Amazwe angaphesheya, ii-Western powers, zikhupha imali ezinkulu zithenga amadoda uba athengise amanye amadoda afuna ukukhulula isizwe. Akho mfazi kuyo yonke le setup, ngamadoda. Sikule ngxaki sikuyo ngamadoda. So injalo into kaSobukwe, ube bephila uSobukwe i-PAC ngeyiphethe bonke, nendlela abafa ngayo because ngokungafunwa le nto bayiphilayo. In fact phantsi kwe-PAC asoze abekho. Bendixelela omnye umlungu izolo eKapa uba phantsi kolawulo lwe-PAC akazubakho umlungu, akazubakho umntu omnyama, kuzawubakho abantu. Amadoda mhlambe napha eSoweto, ngoba sike saya pha eSoweto kwenye ihholo, amadoda aphakamisa into okokuba obu budlwengu nobu bundladi bungaka abusoze buphele ngoba abanamisebenzi, abathathelwa ntweni. Urhulumente usifeyva abafazi, urhulumente ufeyva abantwana. Andiyazi ke constitutional ithetha uthini loo nto, because kum kwavela kwathi qanti into yobana abantu abawazi amalungelo abo. Yes. Kodwa ke yifact into yokuba abantu bayafa zezi excuses. Yes. But niyi-PAC nina nizazibangula njani ezi zinto? Ngoba abantu bayafa zezi excuses. Siyarhalela uba abantwana bethu baye ezithaveni ebusuku bayokonwaba njengabanye abantu, but ixhala into yokuba umntanam uzawubuya ephila na xa iye kulaa thaveni. Okokuqala, amadoda mawayeke uba ngamagwala. Amadoda ngamagwala Akhawuthethe nabo phaa. and amadoda ngamamenemene. Amadoda zii-hypocrites. Amadoda mawaphakame amele ubudoda bawo. Okokuqala, amadoda mawaphakame ahambe ayovotela i-PAC, angahlali ezindlini. Ukungavoti akusosombululo. Mawaphakame ayovotela i-PAC ukwenzela into yoba asenze si-akhawunti. Awanawuthi xa ngaqeshiswanga ngomnye urhulumente ongeyo-PAC athi asiqeshwanga ungathi yonke le mibutho izakwenza ngohlobo olunye. Xa umntu xa uyesenza into enye ngohlobo olunye ucinga uzawufumana ii-results ezohlukileyo, ayikho loo nto. Andifuni uyibiza ngohlobo Kodwa lwalo. nale excuse Ayikho nale excuse, ayikho into ebangela into yokuthi xa ungaphangeli uhambe uyoreyipha. Ayikho into ethi xa ungaphangeli uhambe uyobulala umntu. Ayikho into eyenza uba xa ungaphangeli uthi soze ndivote, kuba ngevoti sawutshintsha iimpilo zethu. So amadoda mawaphakame, ayeke ubugwala obu amadoda. Mawaphakame abe ngamadoda azimele ayovotela i-PAC. I-PAC izawuwakhulula. Urhulumente akazufeyva amadoda kwaye abafazi, uzawufeyva abantu baseAfrika ngokulingana. Nathi masihloniphe abafazi, nabafazi bazawuhlonipha amadoda. Ngokunjalo sawuba nesizwe esinye esikhululekileyo. Mongameli, after elections sizophinde sikubize okanye sikuzele apha eofisini sihambele nooceba bakho siyoba monitharisha into yokuba ezi zinto kuthethwa ngazo namhlanje bayakwazi na ukuzi-implementa, ngoba wonke umntu efuneka accountable. Akufunanga kube accountable imibutho ethile. Kodwa ke ndiyathemba uba namadoda azoqalisa ngokuba eve xa kuthetha ii-politicians, ngoba siyayazi amadoda ngabantu be-authority. Yiyo loo nto bahlali siye sathi make sithethe nabantu bezopolitiko, mhlambe xa kuthetha bona ilizwe lizobava ngenye indlela. Igama lam ke ndinguMbulelo Dyasi. Mangithi nje lapho kuni emakhaya, ngcinzelili.